Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 30 tarík, 4 mac, 2025. Aijja 4 mac fúrai giyói. Aijja yó házir óilam onorár muúntu kessú Ruáinggar hóbor loiyóre, ar uggúa báiyor information loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Hás gorí aijja onorár muúntu hóbor hoiyúm de, Arkanor mazé añárar Ruáingga ókkol asé dé híinoré, Mongdur uttor sáidor mazé zedún añárar Ruáingga ókkol asé, iínoré Mog bagi ókkolé bola zuri gorí gorí dóri dóri lizar gorér. Ar kessú kessú manúic héntun Bangladecór hékule dái zargói. Ar Bangladecór hékule dái zargói dé híanolla bóli Bangladecór hókumote kessú sinta ocánti zahér gorédde, éndilla kessú hóbor loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Acá gorí de aññí fottí ezzon Ruáinggaye añár hóborgán fúra foijjonto fúni zaiba bóli. Aiyó tóile aññí hóbor cúru gorí félai. Bangladecór mazé yóntu zennúa Jomat Islam asé, Jomat Islame añárar Ruáinggare wabes goríbolla Arkanor mazé bicí hotábattára hoódde, sosiyal midiyar mazé fottí ezzon Ruáinggaye fúnor, aññí nize yó hoiyí. Tóile hétara uggúa asizin goijjíl dé cena loiyóre Jomat Islam loi mili añárar Ruáinggare wabes Arkanor mazé dibou, dec síra gorí noóileyó tará dase uggúa añárálla sefti ófan héndilla tará fous diyóre zaga Arkanor mazé dibolla hoiyóre hotá hoiyé. Toi yiánor mazé yala zennúa BNP dhái asé, Bangladecór hókumot óde óde híba uggúa pawarful hókumot. Ehón tarár hókumot hítarar noóileyó tarár hókumot solér fán. Zennúa BNP bóli hoó. Hálada diyar dhái. Tóile, toi yá BNP torfóttu ki hoór, ói zennúa Jomat Islamor dháiye Ruáinggare wabes goríbolla Arkanor mazé zennúa ham gorér, íbar mazé añára fúlli fúl sáñt di zaiyum, hénkoi BNP torfóttun aijja abas tuillé. Tóile añárattú yala buzí saá foredde kiyólla tará yó yala BNP yó Jomat Islamoré sáñt dibou hoór, añára Ruáinggare wabes goríbolla. Yiánor uore añára onorá fottí ekzonottún báfon nan zorurot óiye. Agottú tará hon laik loiyóre, hon dizain loiyóre hotágan hoiyé héen hoilé, zeénnin Arkanor mazé Ruáingga ókkolóre zulúm gorér Mog bagi ókkolé, ar Tun Min Naingor dhái, Min Aung Hlaingor dhái, dinúa miliyóre zeénnin Ruáinggare jenosaid ókkol gorér, iínor zoriya 10 lakottú 12 lak, 1 miliyonor uore Ruáingga Bangladecór mazé refuji óiye dé aijja 8 bosór farai 9 bosóror mazé solér. Tóile añára zodi ke iín hotá hoóidde, BNP dháittu hoiyé dé hotá. Añára zodi ke yala toratorittú toratori tarár mamela hól goríyóre wabes taráre Arkanor mazé nodidde óile, añárar uore aró fuñzá dhoóñr gorí aizar goi, hénkoi tará Jomat Islamor torfóttun ocánti zahér gorér. Saiyó báiyain, tará Bangladecé añára Ruáinggare wabes goríbolla honó ekkán né honó ekkán taráttu plan tarár dilor bútore rakíyóre goré de yían onoráre sabut gorí didde. Tóile tará hotár cúrur mazé hoóilde ki, zeénnin Arkanor mazé Ruáingga ókkol asé, tará Ruáinggare ísab goré dé 2 miliyonor uore. Arkanor mazé Ruáingga ókkol accíl, tarár hotáttu aiyédde. Tóile híntu 1 miliyonottún bicí Ruáingga Bangladecór mazé aágiyoi dé 9 bosór óiye. Tóile aró eddók Ruáingga Arkanor bútore asé. Tóile ehónor thaimor mazé age 10 lakor uore Ruáingga Bangladecór mazé duñrai diyé dé híin Bormar zalem hókumote jenosaid gorí duñrai diyé, bola zuri dhékka mari niyala diyé. Yiánolla bóli Ruáingga ókkolottu Bangladecór mazé assóro héstan luwa foijjé, hétara hoitó sadde. Yá muúmikkattú añárattú dhor lagedde, zeénnin niki Arkanor mazé Arkan Armi hoiyóre tará Mog bagire Arkan Armi hoó de eriya. Arkan Armiye ze jenosaid gorá Ruáinggar uore cúru goijjé, yala añárattú dilor mazé nizoré nize dhoraidde, ar 10 lakor uore Ruáingga Arkanor bútore asé dé híin ó ammottu óde óde kemor mazé foóñsiba bóli añára bicí dhor zahér gorír hénkoi BNP torfóttun elan gorí diyé. Eén óile tará yar kessú din age, mac 2 mac anék age uggúa hókumotor maincé hotá hoildé, Ruáingga añárálla fuñzá óiye dé endilla fuñzá, ze niki kensaror moto. Tará Ruáingga uggúa endilla bóyonkor jinis, kensaror dóilla héen hoil añára Ruáinggare. Tóile yala óde tarár hotá híin sabut hísabe aiyédde, ya itará hoitó saádde BNP zennúa jomat asé, hétara hoitó saádde añára yó Jomat Islamoré sáñt diyum, zeén niki Ruáinggare wabes goríbolla. Kiyólla buli hoilé, añára endilla dhorair, zeénne Ruáingga ókkol ya 8 9 bosóror bútore 12 lak, 14 lak Ruáingga Bangladecór mazé ógiyé goi. Ehón Arkanor mazé aró 10 lakor uore Ruáingga asé. Taráre zettór mazé yala Moge jenosaid gorá cúru goijjé, ya tará yó Arkanor bútore zeénne 10 lakor uore Ruáingga asé, iíno abar Bangladecór mazé aiyóre refuji ói zaibou buli añáráttu dhor lager. Toratorittú toratori añára sáñt di fari, duniyaye sáñt di fare, Ruáingga iínoré Arkanor mazé wabes goríbolla añáráttu cesta solai za foribó, héen hoi tará abas tuler. Yián ói añárálla modot noóibo hotá híyan nohoiyúm, zodike ze honó surotor uore añáráre rait loiyóre, añárar zennán insaniyotor uore rait asé, yián loi zodike añáráre Arkanor mazé dehá faijjé héen hoilé, añára yiánor mazé razi. Kintuk, eçé uggúa kintuk asé. Añáráre honó dece, honó hókumote, honó UNHCR-e añára Ruáingga zati ibáre Mog bagire besi nofélaiba. Añárar torfóttun fura Ruáingga mozulum iínor torfóttun rikuwes óibo de, añára zaibolla razi así zar zagar mazé te Mogor, añáráre tuáñra Mogoré besi nofélaiba. Zendilla insaniyotor hók hísabe añára beci bosór, cót cót házar házar bosór age lóti añára Arkanor mazé accílam, Arkanor mazé así. Tóile hé Arkanor añára uggúa bacinda óiyore añára hoddúr añáráttu rait lab óiye de yián duniyar lor mazé, intarnecenal lor mazé asé, añára héndilla lor mazé zodi ki añára rait faidde óile añára aziya zaibolla añára toiyar así. Héen hoi añár zedún elómdar báiyain ókkol social media sóor, koumolla báfa sinta goródde asó, onora hotá yiánoré yó Bangladecór hókumote óite ar ICC, ICJ mazé de foóñsa fán, ar Ruáingga zedún ektivist goródde báiyain ókkol asó, lekí gorí faro ze honó surotor hotá yián onora duniyare zano. Añára zaibolla toiyar, mogor añáráre tuáñra besi nofélaiyó. Añára endilla toiyar así de, añárar rait, añárar hók zeddúr añáráttu faibar asé, eddúr faile añára aziya zaiyum goi. Hotá yián tuáñra Bangladecór hókumotoré zanai do. Ehón Bangladecór hálote dahá za de zená Jomat Islami, BNP loiyóre, Cena loi miliyóre ham goittó sar. Foila BNP, Jomat Islami loi Cena loi zennúa báffil, ibár mazé yala distak goli zaiboi de, zennúa BNP dhái asé, etará yáre goille héen goille óde óde añár buzá motafek aiyédde Ruáingga besakina ói zaibou fán lager. Acá gorídde aññí añár Ruáingga elómdar báiyaindór hañsé, onora duniyare hotá yián zanaiba, añáráre besa noforibó, añáráre nobesiba, bolke nofaillé añáráre háiddo nodo. Toóu añára rait zetékkal nofai, sóiyi hók zetékkal nofai, etékkal Arkanor mazé nozaiyum, añáráre besi nofélaiyo héen hoi onora rikuwes goríba buli aññí acá gorír. Acá gorí modde onora hotá yiánoré kulhal mili buzí faijjó. Ehón aiyí onoráre uggúa báiyor hotá funaiyum aññí. Kessú fura Ruáingga zatire aros goijjé, ar kessú nizor uggúa information hísabe kessú hotá hoiyé, bái báiye, onorár muúntun fura Ruáingga zatir muúntu tulí dóribolla hoiyé hísabe aññí hotágan tulí dórir. Aññí acá goríyum de onorá fottí ezzone cómot tákile añár báibar hotáganoré funi zaiba buli. Tóile aññí añár báibar hotágan cúru gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó, Mujlis bái? Keén asó? Alhamdulillah, añí yó así, murubbi ókkol dua goró de. Te hás gorí ó báiyain, añárar báfa sinta añára gorí. Añárar mujahidinor báfa sinta añára gorí. Añárar Abu Hamma Jununi de asé, ezzon baki táile decór azadi loibó hoiyé no ni. Duniyar mazé ezzon baki táile decór azadi óibo, yián biccác gorí. Ó báiyain, añára bana mujahidin báinde dellebo, mujahidin báinde manna halla mare, no halla dóre, eén hoi hoi boine táikkum. Añára ziín Arkanor azadi sair, hók sair, mujahidinor sáñt dir. Iínottún añárattún ettefak ólla becá beci dorhar. Hás gorí óibo en becá beci dorhar. Añára zodi 60 lak, 50 lak Rohingya asé de, bútottú añára 4000, 5000 manúic zodi añára ettefak ói no fari, bidecór mazé asé de báiyain ókkol, ek guruf bañdí, ek abaze, ek zimmadar loiyóre héndilla añára zodi 2-3 házar manúic, 4000 manúic zodi añára ettefak sáte así hoilé, bosór no zaibó báiyain, Mondu Busidong azad goittí. Zano no báiyain? Duniyai yá oñsá lodde dehór, duniyai far loi dikká Arkanor de, Bangladec loiyóre. Yiánor mazór bútore tíai táibolla añárattún beci dorhar. Tíai tái fardilla zaga yá asé Rohingyattún héçe, Mondu elakar mazé. Duniyai hótom gorí no fare de héndilla zaga ókkol asé, duniyaire fana gorí fare de héndilla mujahidin ba héndilla zaga yá asé. Zano no báiyain, deikkó no hono? Tuáñra dhema hon nái yó, no dekó yó héndilla. Deikké de báiyain, héndilla dhema hon nái héen. Héndilla kafel zaga asé, héndilla bahaduri zaga asé, mujahidinor zaga. Montor kintu añárattún híyan azad gorí diya foribó. Pablik báiyain bidec asé de, 4000, 5000 manúic ettefak óite óite híyan Allah serf. Uggúa maincóttu noóile 2000, 3000 tiañ, ringgit tiañ hóros óibo de. Yíanoré azad goittí Mondu Busidongoré. Yían óba en galfáça hoói buli táriba saiyó noó, Allar wassé noó, yían biccác hámaká goríba. Añára zodi 4000, 5000 manúic ettefak óiyoré zodi añára zodi 2-3 házar tiañ dóri ringgit tiañ hóros goijjé hoilé Arkanolla, Mondu Busidong bosóror bútore tuáñra azadi faibo de yían biccác, Allar loi wada gorí hoiddé. Age Allar dua baade Rosul. Dui hán dui firista goba gorí hoiddé. Hámaká faiba de yían azadi, sóiyi sóiyi. Nogoillé hán naggone ARSA ye dec kala loi nofarer. Moge azadi loi faijjé, Moge dec loi faijjé. Eé? Mog bekkún ettefak mazé abar den noní? Hindu borgo oddo miliyóre. Bangladecor Hindu borgo oddo mili Mog loi ettefak mazé abar den, Moge hálla azad loi nofaittóre. Tuáñra kucíc goró na. Mac 3 macor bútore kucíc híyan goró, zedún manúic sóiyi abar der. ARSA lla buli hoi, azadi loi, Arkan azadi loibo hoi, mujahidinor sáñt dibo hoi. E manúic ín lagedde. 2-3 házar manúic zodi tuáñra mac 2 macor bútore zodi ettefak ói faijjó hoilé Mondu Busidong loiya. Yían galfáça hoiddé noó. Tuáñra nogorí, ettefak no, unity no boni, mone hoó de ílla loi fare niki? Uda ARSAr fit bor, Abu Ammar hála nela de Bangladecor galali gorór. Oinno decóre galali gorór, galali gorór, hon baade nizor zubanor bútore yían hon gorí eró. Buijjó, bodac gini faile gairot goró. Arkan azadi kengóri lodi yían goró. Ettefak unity bañdí, bañdí oró de asé, bañdí bekkún ettefak ó. Yían ena gorá foredde. Guruf mazé hóu didi, hóu didi, guduri guduri tiañ tuló, en goró, hén goró, hén goró, yían loi kamiyab konodin foóñsi no fariba. Arkan mazé híla zaga goijjá asé, banaiya asé. Sak gorá foredde tuáñrattún. Rohingyar mujahidine héndilla zaga banaijjé, azad ói fori roiyé de. Óttun helikoptar uri no faredilla, jet plane uri no faredilla zaga asé. Mari félai dibar, toba borbad gori faredilla zaga asé. Héndilla gáñthi asé. Mizail bani fana, mizail mari oró hótom gori faredilla gáñthi asé. Arkanor bútore hóbor no báiyain. Borma sorkar dua zehíndilla banai no fare. Añárar mujahidin baine zehíndilla banaiye Arkanor bútore. Ín kucíc goró na, ín dóribolla, ín saf goríbolla kucíc goró na. Sai, tuáñra zedún mane guruf bazar asé buli, añí guruf ot tákito no sai. Fottí guruf ottú manúic endilla basar basar manúic ókkol loiyóre ek abad diyóre, abad diyóre endilla ettefak mazé banai fare, 2000, 3000, 4000 manúic. Ér bútore añí así. 2-3 házar tiañ hóros goríle añí gorí. Zaga ziyán azad goríba, yíanor mazé ekkuare azadi buli hoi fúñça gari di faribá de, éçe hone ki tuáñrare erai no faribó. Endilla átiyar loi mojjut ói táikkon goillé. Yíanor mazé rañdí bari kuçí haçí beggún hái faribá. Raddán banai faribá. Beggún gorí fare de héndilla zahak ókkol asé. Mon gorí lakam. Zano na bái? Te zanibálla kucíc goró. Yián mozin goríbálla beggúne tojjud do. Toi ar uggwá bái indóre, zin niki Arkanor azadi sar, zin niki ARSA mujahidinore fol loi dibálla sar. Ín fareson añárattú ham gorí fara foribó. Fareson zodi ham no goré óile bana mujahidinore ki goittó? Tuáñra zodi endilla ettefak óiyo hoilé, gorí faijjó hoilé mujahidinor báiyain héçe zedún manúic dóra forer, mara forer, haça forer, dóra forer, sira forer, ziyól bada forer, héçe banai asé, gora forer de bana. Toi ena tuáñra azadi añára Ruáingga ekkán loiyé decé hoi faribá de. Zahak hoda añárare loi diyé hoi faribá. Tuáñra no goillé, tuáñra sak gora foribó ni, ena azadi gora foribó ni. Hé? Tuñí zodi zobinor mazé ruwa ruwar gusá dile keén gora fore? Tin sair motto meçi kuri kuri ullaire naddhiya uddhiya sowa fore, hé? Façale fura fore, saçi diya fore, hinda gora fore, hinda sak gorile to yián darur fiyor dang hái fare de. Buijjó no báiyain? Ruáingga mesal buzar di, buzar di riya, Ruáingga mesal buzar di oro buza fore di tuáñrare. Toi yá yó añára zodi kuri háir sán no gorí hoilé, yíanor mazé mecin wagera folana dosana bout dila laibo. Hé, dhoóñr dhoóñr átiyar loi zai diya diya foribó. Dhoóñr modde loi zai diya foribó. Yíanor mazé dhoóñr raddán banai fara foribó. Banai raddán ar sak gora foribó de bana. Yíanor mazé bosí banai ro fara buwara diya foribó. Kempottí mazé tuáñra nize baze zai faribá de, age Allah do bade Rosul añí hoiddé misá no bái hotá. Nize baze goli há, mazá di gorí, nize ket kola gorí hái faribó, dindilla zahak kola asé. Arkanor bútore. Foriri de. Eçe hono departmente tuáñrare mari hótom gorí no faribó, mujahidin báin zodi dhoóñr átiyar loi tekke hoilé, doriya tok, faní tok, duniya gura dahá da, ertiyali. Mondu, Busidong, Bangladec, Aikka, beggún dahá da. Hé? Eçe hono department tuáñra kessú gorí no faribó. Endilla zahak kola asé, incállah dua. Te goríballa kucíc goró báiyain. Bana Abu Hamma, Abu Hamma hoi guduli no óibo. Arkan, Arkan mujahidin báin dóre añára modot goró, thiañ de foicá den hoilé no óibo. Nizottú gorá foribó. Ere goríballa añí toiyar así, age Allah do bade Rosul. Hín ettefakor mazé abar der, Arkanor azadi sar, mujahidin báin dóre modot gorer, hín lage de manúic. Bana thiañ de foicá den hoilé no óibo, guruf bañdí bañdí. Te buzí faijjó buli acá gorí, mor hotáttu hono ekkán golti óile Ji, ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, acá gorór modde onora e báibar hotáttun kessú hotáre buzí faijjó. Añí hotá yían fúni baade onoráre fúnai di. Hotá kessú luwa zade hotá asé. Añára foóila cúrur mazé hotá luwa zade hotá óilde, añára keéngorí ARSA-re hosúri diyum? Aijjó kiyólla añárar kissú báiyainde ARSA-re hosúri der? Añárar ARSA-r báiyain lóke Mog bagi loi fúañ goríba. Mog bagiye, koume Mog bagire support goijjé de héndilla añárar koume ki support goijjé, yían saiyó né tuáñra? Ze tará ARSA-r hosúri dór, tuñí ARSA tonzim bañdí de aijja 11 bosóror mazé tuñí hoçiyai diyó. Yían tuáñra báfi saiyó né? Báfi saá foribó. Aññí decán azad goríbolla aññí rotor thiañ, hodún thiañ di, aññí thiañ di de hín loi ítara homác bákka faribó. Yían saái faillé mottón behétor buzí faribá. Acá gorí de aññí muúmikká thaimor mazé añár Ruáingga zati zedún asó onorá fottí ekzone ze honó rasta loiyóre modot goríbolla kucíc goríba. Incáallah, ettefakor sáte ham goillé Allah sáñt dibo, añárar dec añárar óibo buli acá gorómor. Hotá eddúr mazé fúrai diyum, hás gorí mor báiyain, mor murubbi ókkol zetará mor bídiyo hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.